Nunatsinni naalakkersuinerup iluani talerperliunerusumik inissisimapput, tassa aningaasarsiorneq naalakkersuinerup iluani siunnerfiginerullugu siunertaqarlutik. Partiit taakkua siuttui marluk unnuk manna ilisarisimanerulerniartussaavagut, isiginnaarluarisi. Tassa taakkuuppullu Anda imaluunniit Andreas Uldum aamma Knud Kristiansen, Demokraatit siulittaasuat, Atassutillu siulittaasuat. Siullermik immaqa saaqqaalaartugutsigu, Anda imaluunniit Andreas Uldum, kinaana? Tassami Andreas Uldumiuvunga, kisianni ulluinnarni Andamik taatittarpunga. Qeqertarsuarmiuuvunga, 1979-imi aprilip 21-ani inunngorpunga. Alliartornikuuvunga Qeqertarsuarmi, taava kingorna maanga Nuummut nuunnikuuvunga ukiut 12 matuma siornatigut. Arlaatigut ilinniagaqarpit? Ja, socialpædagogitut ilinniarsimasuuvunga taavalu ukiuni 12-uni taamani maanga nooqqaarama Nuup Kommuniani sulilernikuuvunga, taamanili kommunimi atorfeqarnikuuvunga, atorfilittattut sulinikuuvunga, ilinniartitsisuunikuuvunga, meeqqerivimmi pisortaanikuuvunga. Ja. Tullia Knud Kristiansen, illit kinaavimmitaavaat? Aap, tassa Knud Kristianseniuvunga, 43 ukioqarpunga. Taava Upernavimminngaanneerpunga. Niuernermik allaffitsernermik ilinniagaqarpunga taavalu politiitut. Ukiut kingulliit qulingajaat tassa politiinut sulivunga. Taanna niuernermik allaffitsernermik atorfeqarnera sivikinnerivoq, tassa ingerlaannaq politiinngornikuugama. Ilissi partiisi Atassut, sumut kikkunnut saaffiginnittuuvoq? Tassa siamasippoq, maannamut kinguaariit nikeqqammivugut, arriitsumik taanna nikikkiartoraarsimavoq ukiup ingerlanerani. Taavalu uani Sitsimi ataatsimeersuarnertinni aatsaat taamatut annertutigisumik kinguaariit nikipput, tassa siulersuisuunerit affapajui inuusuttuupput. Taamaammat ilaatigut aamma taanna soorunami allanngornermik kinguneqassasoq naatsorsuutigaarput, kisiannili tassa siamasipput taavali ukiut siuliini utoqqaanerulaartarnikuupput generationi ingerlanerini, taanna allanngoriartulersoq maanna malugivarput, kisianni tassa siamasipput qinersisartuusartut Atassummut. Taavalu tassa saaffiginninnerput aamma siamasittorujussuuvoq, tassa nuna tamaat saaffiginnipput, kisianni qinersisartut taakku siamasikkaluarlutik utoqqaanerusarnikuupput, taannali allanngoriartortoq maanna malinnarpoq kinguaariit nikinnerani. Demokraatit, ilissimi kikkunnut saaffiginnittuuisi? Tassami uagut socialliberaliuvugut, uagut tamanna soorunami saaffiginnippugut. Taamaallaat soorunami toqqammaverput socialliberalismiuvoq. Ilaatigut immaqa inuussutissarsiornermut tunngassutilinnik aallutaqartupilussuusarpugut. Aningaasarsiornermut tunngassutillit nunatta aningaasaqarnera kiisalu aamma ilinniartitaanermut tunngasunik aamma sammisaqartupilussuusarpugut, inunnik isumaginninnermut, tassami kikkunnut tamanut saaffiginnippugut, kalaallinut inuusuttuniuk utoqqarnut. Taama taanna maluginiarparput misissuititsinerup kingulliup takutikkaa partiit uagut aamma generationsskifteqaqqammigatta, nutaamik siulersuisortaarnikuuvugut, taava aamma nutaajullunga siulittaasunngorlaajuvunga, malunnarpoq partiit illuanut saassimasoq milliartoriarluta massakkut alliartornerput tapersersorneqarnerpullu alliartortupilussuaq, taanna malunnartorujuuvoq aamma nuannertorujuuvoq. Tassa ingerlaqqitsinni oqaatigilaarsinnavara maanna massakkut Nuummi GU-miippugut aggerusuttullu tikilluaqqusaammata. Knud Kristiansen, ilissi pingaarnerpaasut pingasut suut qineqqusaarutigivisigit? Tassa uagut pingaarnerpaat pingasut taassagatsigit tassa aaqqissuusseqqinneq, tassa oqarpugut inuppalaarnerusumik aaqqissuusseqqikkusuppugut, taakku soorunami qulequttat ataaniit amerlapput. Taava inuussutissarsiorneq aalisarnerlu. Tassa taakku immaqa ersialaartinnerivagut pingaarnertaasinnaanngitsigit. Inuppalaarnerup iluani sunami taava eqqarsaatigalugu? Tassa inatsisigut nunatsinni ilaatigut inatsisilerituunit soorunami ilisilersigaapput Inatsisartaalianermut aallaavigalugit kommuninut atortinneqarpata qanorluunniit. Kisiannili uagut oqarnitsigit inuppalaarnerisa una oqariartuut tunniukkusupparput inuiaqatigiit inequtigitillugu ingerlanneqarnissaa uagut tunngavigisorujussuuarput. Aamma nuannaritigivarput partiit allat aamma taanna tigullugu atormatsik, iluaqutaaginnassaaq. Kisiannili assersuuteqaratta utoqqarnut tunngasut. Ippassaanik aamma ima qineqqusaarnermut annertuumik taanna tikipparput. Utoqqaat isertitaat, utoqqalinersiussaniatigut isertitaat taakku killeqarput. Taakkua uagut apeqqusertauaannarnikuuagut, oqallinneq aamma ukiorpaaluit ingerlanikuuvoq. Tassani uagut iliuuseqarusuppugut aamma assersuutigisinnaavara soorlu utoqqalinersialik immaqa assersuutigeqqikkukku, illoqarfimmi allamiittumik immaqa qitornai ilaquttat qaniginerpaasaat toquqqimagippat utoqqalinersiaminnik akilersinnaanngilaa, kisianni akilertussaavaat inatsisivut malillugu, taanna inuppalaanngilaq assersuutigeqqinnaaq, taanna iliuuseqarfigerusupparput pisortat pingaarnerit pingasut isumagisariaqaraanni. Pingaarnerpaat pingasut soorlu tigussaasumik suuppat, una soorlu immaqa inatsit unarpiaq allanngortinniarparput unalu pingaarnerpaanut uku taakku pingasut. Tassa taakku utoqqarnut assersuutigisagut taakku aallarniutigerusuppagut. Nalunngilarput aaqqissuusseqqinnerit ukiut ataasiinnaq ingerlaneq ajorput, qulaajaqqaartariaqarpugut, taamaammallu piviusorsiortumik aamma oqariartorpugut, qulequttarpassuarnik pinngilagut, ila qinigaaffik nalinginnaasumik ukiut sisamaasarpoq, taavalu uagut qularnaarusupparput qinigaaffiit nutaat ingerlanerani naammassilerneranili innuttaasunut tunniusseqarsinnaassalluta aajuna naammassisarput. Taamaammat pingaartorujussuusimavoq qulequtat annikitsut, ja, amerlanngitsut taakkua aallaaviginissaat piviusorsiortumillu tunngavilersornissaq. Anda Uldum, imaluunniit Andreas Uldum, ilissi qineqqusaarutisi pingasut pingaarnerpaat suuppat? Aningaasaqarneq, inuussutissarsiorneq, akisussaassuseqarnerlu. Tassa tigussaasunngorlugit taakkua qiviassagaanni qanormita? Ja, tassami qineqqusaarutigaarpugut aningaasarsiornerup tungaatigut akileraarutit, ingerlatsiviit akileraarutaasa apparneqarnissaat, taavalu aamma suliffeqarfiit atugarisaat assersuutigalugu nalikilliliinermut tunngassutillit taakku pitsanngorsarusuppagut. Nunatsinni suliffeqarfimmi ingerlatsissalluni pilerinarsarusupparput. Inuussutissarsiorneq tassunga tullianut ingerlaqqipput, inuussutissarsiorneq taava nunatsinni inerisassuarput amerlanernillu nunatta iluani aningaasanik kaaviiaartitsilluni. Taava akisussaassuseqarneq taanna takornartaasimavoq ajoraluartumik ukiuni kingullerni, ukiumi ataatsimi affarmilu patajaatsumik ingerlasimasinnaanerput. Aningaasanik iluamik aqutsisimasinnaaneq taanna takusimanngilarput ajoraluartumik. Taamaammat uagut peqataarusuppugut, aqutseqataarusuppugut aningaasaqarnerput iluartut tungaanut saannissaanut, massakkut siunissaq eqqarsaatigalugu kusananngitsorujummik siunissarput isikkoqarpoq. Aap, tassa taakkua qineqqusaarutisi tusaraanni, una partiit talerperliunerusunik taaneqassagussi immaqa assigeerujussuanngilaq imaluunniit assigiissuteqarnerput. Arlaatigut suleqatigiissutigisinnaavisigit? Aap, tassa uani siuliani oqarpunga inuussutissarsiutit taanna siammasittorujussuuvoq. Taamaammat tassa Atassut ukiut 35 missalerlugit parti ingerlavoq. Tassa immaqa partiitoqqanik ilaavoq. Taamaammallu ineriartortoorneq tassani pisariaqarpoq. Uagullu ukiut siuliini pingaartumik soorlu 80-ikkunni, 95 tikillugu Atassut illuatungiliuttuusimavoq. Tassa immaqa ukiorparujussuit illuatungiliuttuunikuuvoq. Taamaammallu aamma taamatut talerperlerneq eqqarsarnermut ukiut taakku 80-ikkut ilungersunartorujussuunikuupput. Soorlu Demokraatit aamma qineqqusaarutaasa ilaat selskabsskatti tassa ingerlatsiviit akileraarutaanut tunngasoq. Tassa taanna Atassummi ukiorparujussuit taanna ilungersuutiginikuuarput ukiut siuliini 2000-ikkut aallartinnerani procenterpaalinnik appartitsinnaasimalluni taamanikkut Siumut suleqatigalugu. Taanna qujanarpoq. Kisianni ukiorparujussuit taanna selskabsskattip apparniarnera ingerlatsimavarput. Taamaammat aamma taanna pimooruteqqinnaarparput suli. Uagullu aamma appaqqikkusupparput. Tassa 30 procentiminngaanniit ammut ingerlariaqqikkusuppugut. Taamaammat tassani assigiissuteqarpugut aamma Demokraatit taanna pingaartimmassuk. Qanoq iliorlusi taava suleqatigiissutigisinnaavisiuk taanna? Tassa Atassumminngaanniit nuannaritigisorujussuuarput siuliani oqarnittut, partiilit pilersimmat tassa 70-it naalerneranninngaanniit taanna ingerlatsivimmi akileraarit apparneqarnissaat ilungersuutiginikuuarput. Kisiannili taamanikkut amerlanerussersinnaasimanngillarput, aamma taamanikkut partiit pingasuinnaapput. Taamaammat taakku apeqqutaanikoorujussuupput, Atassullu illuatungiliuttuusimavoq taakkunani. Taamaammat ukiut kingullerni aatsaat taanna angineqarsinnaalermat nuannaritigisorujussuuarput. Uanili qineqqusaarnermi Atassumminngaanniit nuannarisorujussuuarput maanna takusinnaaleratsigit Demokraatit aamma Siumukkut taamatut oqariartornerat. Taamaammat nerilluarpugut tassani apeqqummi Atassummi suleqatissaqaleratta. Aamma nerilluartorujussuuvugut suleqatigilluarnissatsinnik inuussutissarsiornermi iluaqutaasunut suliffiit nutaat pilersinnissaannut ataavartut. Taavalu aamma inuussutissarsiornerup peqarsimaarnerulernissaanut taanna aqqutissaagami. Neriuuteqartupilussuuvoq, Andreas Uldum, ilissi neriuuteqarluarpisi Atassutikkut tungaanut suleqatiginissinnaanissinnut? Tassami sutigut tamatigut partiit allat suleqatiginissaannut ammajuaannavippugut aamma soorunami nuannaarutigaarput. Ukiaanerani 2013-imi siunnersuutiginikuuara selskabsskatti apparneqassasoq, taamani qanoq ataatsimiititaliami ingerlateqqinnissaa misissorneqassasorlu Atassutip tassani taperserpaa, kisianni ajoraluartumik imatut annerusumik ingerlariaqqinngitsoorput taamani. Kisianni nuannaarutigaara taamatut qanoq naaperiarfigisinnaasatsinnik arlalinnik soorunami peqarpoq, kisianni arlalinnik aamma naapiffigisinnaanngisatsinnik soorunami peqarpugut apeqqutinik. Tassa eqqarsaatigilaassagutsigit kingumut qineqqusaarnerup ingerlanerani ilaatigut sakkortuumik assuarliisarnikuuvutit Atassutip tungaanut qanittunnguakkut uani Namminersorlutik Oqartussat aningaasaataat taarsigassaqartoqarsimaneranut pillugu. Taanna arlaatigut ungasilliniarnerunngila? Uagut isumaqarpugut Siumumut taamaassinnaagutta. Aamma Atassumut taamaassinnaavugut, Inuit Ataqatigiinnut taamaassinnaavugut. Eqqunngitsumik iliortoqarsimatillugu nipangiinnarunnanngilagut uagut. Uani immaqa taakku eqqarsaatigisoq tassaavoq peqqissutsimut Naalakkersuisut aamma akiitsoqarsimanera, Aleqa Hammonditulli. Taanna uparuarsimavarput matoqqasumik qanoq isertuunniarpasillutullusooq Atassut tungaaninngaanniit isikkoqarmat. Nalusimanagu tusagassiutinik, qanormi, tusagassiutinik nalunaaruteqartoqarpoq. Ammasumik ingerlatserusukkaanni aamma ammasumik ingerlatsisoqassaaq, isertugassaqarsimanngikkaanni aallaqqaataaniit saqqummiunneqartussaasimagaluarpoq. Taannaana uparuaripput. Imatut suleqatiginngikkusunnermik aallaaveqanngilaq, uparuagassaqarmat uparuarparput aamma taanna pissusissamisuuinnarpoq. Imatut oqarusunngilanga uanga tassa Atassut suleqatiginianngilaq, taamatut oqariartorneruna ajorpoq immitsinnut qanorsuaq uparuartortaqaagut immitsinnut ataatsimiikkaangatta aamma. Knud Kristiansen, tassunga qanoq illit oqaatigiparpit? Tassa soorunami akisussaaffimmik tigussinnaagaanni, akisussaaffimmik tigussariaqarpoq. Demokraatit Siumullu naalakkersuisunngoratta paarlappagut. Ilungersuutigivarpullu sanaartorneq uninngasoq sineriammi aaqqinniarsarivarput, aalisartut akisunerusumik atugaqartinneqalersut, naalakkersuisui aamma atornerluisut oqaasuat taanna atorneq nuannarinngikkaluarpara, suli taakku uppernarsaatit boksimik parnaaqqammata, taamaammat taakku uagut qulaajarusutsimavugut, kisiannili akisussaatsermik tigusineq soorlu uani naalakkersuisuusarput assersuutigivaa, akisussaaffimmik tigusineq tassaavoq nammineq qulaajaatitsineq namminneq saqqummiillugit, taakku Demokraatinut takusimanngilagut. Taamaammat taassuma tungaanut unneqqarissutip tungaanut ilinniaqqaartariaqarpaa piaartumik. Allatigut suleqatigiissinnaavugut, kisianni akisussaaffimmik tigusinissaq taanna politikkimik pingaartorujussuuvoq, pingaartumik inuiaqatigiinni sulillissagaanni. Akisussaaffitigivarput naalakkersuisooqatigiinni nunaqarfiit katataasimasut, taavalu sanaartorneq uninngasoq, inuiaqatigiit annertoorujussuarmik kivitassanngersimasut, taamaammalli akisussaaffimmik tigussinnaagaanni aallaqqaammulli pisut ingerlaneranut oqartariaqarsimagaluarput, taanna takusimanngilarput ullumi manna tikillugu. Taamaammat soorunami Inuit Ataqatigiit akisussaaqatigivaat, taakkunani aamma atit arlallit maannamut saqqummereerput. Arlaata tungaanilluunniit uparuarneqanngitsoq Demokraatininngaanniit. Taamaammat unneqqarissumik akisussaaffilimmillu oqalussigaanni aamma takutitsinnaasariaqarpoq aallaqqaammullu. Taamaammat uagut piffissaatillugu naalakkersuisuusarput oqarpoq misissuisutsi, uanga misissorsunga, taava qulaajarpaa saqqummiillugillu. Tassa taanna akisussaaffimmi tigusineq. Tassa una akisussaaffimmi tigusinerunngilaq nammineerluni saqqummiunnissaanik suliniuteqarmat. Akisussaaffimmi tigusinerivoq taamatut pasinarsarneqaraanni nammineq suliakkiineq misissuititsilluni, tassa uanga naalakkersuisuuttarput taamaalivoq. Oqartoqanngilaq una misissorneqassaaq, nammineq suliakkiivoq misissorneqassaaq, qulaajarsiik uannut tunngasoq, taava akiligatseqarsimappat nassiussiuk. Taamaammat tassa taanna akisussaaffimmi tigusineq taanna iliuuseqarfigaarput. Aamma siunissami taanna unneqqarilluni tassuma atissuarput qanerluunniit kinguneqassagaluarpat taanna normi etsiuvoq. Taamaammat akisussaaffimmi oqalissagaanni pingaaruteqarpoq pisut pinerini oqarsinnaasariaqarneq. Uanga naalakkersuisoqatigiit unitsippagut, anivugut, oqaratta taamaattoq akuerinngilagut, inuiaqatigiit tatiginninnerit utertittariaqarparput, taamaammallu aamma takutipparput aallaqqaammullu. Taanna pingaaruteqarsimaqarpunga malugineqassasoq. Aap, Anda ullumi. Oqaatigipallassuaq ingerlaannaq, tusagassiuutitigut malinnaagaanni Demokraatini ilaasortaasimasut susimanngivittutut kukkunersiuisunik oqariartuutigineqareerpoq. Uagut tassami unioqqutitsisoqarsimanngilaq uagut tungitsinninngaanniit. Taama taanna nuannaarutigisorujuara. Oqaatigilaassuara qinigaaffik siulia taakkartorneqaqattaaginnavippoq. Uagut Demokraatit kukkunersiuisut Deloitte aqussinnaanngilaq. Taakkuukua apuussisut Inatsisartut kukkunersiuinermut ataatsimiititaliani, taamaammat eqqumiigilaajusappara taamatut kingumut ilissi aamma taamaassimagusimi oqariartorneq. Uagut kukkunersiuisut aqunngilagut. Taamani taamatut pisoqarsimagaluarpoq kinguneqartitsersuarsimassagaluarpugut, taanna miserratissaassanngilaq aamma taanna ingerlaannaq oqaatigisinnaavara. Siunissaq eqqarsaatigalugu uanga Demokraatini siulittaasuuninni arlaannilluunniit taamaattunik pisoqaraluarpat partiimiit tunuartitsinermik kinguneqartussaapput taamaattut. Taamaattut uagut akisussaassuseqanngitsutut isigatsigu. Oqaatigilaarusuppara aamma nammineq avammut nittarsaassimanngitsoq taanna aamma toqqammaviinnaanngilaq. Maleruagassat ersaripput uani akiliutsittarsimanermut tunngassutilinni. Angalannginnermi akileereertarsimasussaagaluarput. Taamaammat oqassalluni aana nalugakku akiligassaqarluni angalasimalluta taama nalussagamikku. Taanna uanga paasisinnaanngilluinnarpara. Kisianni ajunngilaq. Ilissi taanna suleriusigiussiuk suleriusigissuarsi uanga ataqqivara. Kisianni uagut taamatut suleriuseqartugut takuneqanngisaannassaaq. Knud Kristiansen, tassa erseqqarinnerluinnartumik oqaatigivaat nammineerluni taamani immaqa ilaasortaqarsimagaluaruni ingerlaannaq tunuartitsissagaluarluni. Illit taamaaliussuit? Taava soormita siuliani naalakkersuisooqataanerma nalaani ministerit arlallit taava tunuartittarsimanngilaassooq. Ila soqutiginarseqqipput aamma taanna, kisianni uagut uteqattaarnianngilagut. Ilinniartitaanermut naalakkersuisut, aningaasaqarnermut naalakkersuisut, taamanikkut tamarmik soqutigigaanni misissorneqarsinnaapput. Sooq taamanili ila naalakkersuisugut tassa nungugatsimassagaluarput taamanikkut. Taamaammat isumaqarpunga siunissaq isigerusupparput aap, kisianni ilungersunaqqitaa aajuna. Akisussaaffimmi tigusinermut oqalissagaanni naalakkersuisooqatigiinnermut atorpoq. Imaanngitsoq, nå, uanga naalakkersuisuuttaaq imaanngillat, okay, ingerlaqqippugut. Ja. Taava sumiippugut, ila. Allat taamaalertut akueralugit, taava akuerseqataaneruvoq. Isumaqarpunga taanna Demokraatit ilinniagassarigaat. Uagut akisussaaffik tiguarput, oqarpugut, taamaattut akuerinngilagut, inuiaqatigiit tatiginninnerit utertittariaqarpoq, naalakkersuisunillu anilluta inuiaqatigiit qinersinissaannut periarfisseqqillugit. Tassa silaanni salinniarsarisimavarput, ukualu sisamat ataniarsariinnarput taamanikkut, allaat qaangiisaqattaartut noqiinnartarlugit, manngertitaannarlutik. Taamaammat ila taava akisussaaffimmi oqalinneq sumiippa? Sunarpiaq piviup tassa? Tassa ukiut siuliani naalakkersuisut arlallit tatiginninnginnermut takutitsivigisarpagut. Immaqa taanna itissileqqinngikkaluarlugit inuiaqatigiit nalunngilaat. Kisiannili Demokraatit taamanikkut manngertitaannartarput ingerlaqqiinnartarlutillu. Taamaammat akisussaaffimmi tigusineq oqaasiinnaassanngippat ilinniagassaavoq aamma. Taamaammat oqaasiinnaassanngippat taamanili pereersimassagaluarpoq. Taamaammat siuliani oqartunga akisussaaffik uanga tigugatsigit ilungersunartorujussuusimavoq. Sinerissami sanaartorneq uninngasoq, nunaqarfiit kataanneqarsimasut, taavalu aamma aalisartut nungusarneqangajassimasut akiliinerutittarlugit allatigullu akuersissutinik tuninaveerlugit. Taamaammat inuiaqatigiit ingerlaqqinnissaannut pingaarutillit arlalippassuit qulequttat uani. Aap. Anda ullumi tassa. Uanga naamik, itisilerneqartariaqarpoq taamatut atornerluisoqarsimanerarlugu, uagut naalakkersuisooqataanitta nalaani tusarusuttupilussuaq qanoq atornerluisoqarsimanera avaqqutaariinnarluni tunngavissaqanngitsuni oqalunnertut isigissavara itisiliinngikkunik arlariaarsuuvoq taakku tusarusussinnaasupilussuakka Kunuumminngaanniit. Tassa nalunngilara en timemik periarfissaqarlutit maani. Taamaammat immaqa piffissaqalerit taakku Inatsisartut ataatsimiittarnerit tamarmik immiunneqartarput CD-mik saqqummertarput taakku isiginnaakutsuutsuasi. Taamaammat piffissaq atorusunnerivara uani uteqattaarunnaarluta siunissami isigissasugut kisianni aana isigisassaq pingaarutilik aap akisussaaffimmik tigusiniarluni oqarsimagaanni malitseqartariaqarpoq. Taanna oqaatigivara. Tassa una oqaatigineratut akisussaaffimmik tigusissagaanni taamannak inatsisaattuliortoqarsimanera taava peersitsisoqartariaqanngilaq. Uani eqqarsaatigisassat aajuna. Maanna qulakkeerneqanngilaq. Una oqutitseqarsimava? Maanna qularnaarneqanngilaq. Suliaq sumukillippa? Boksimut parnaarissaaqqu, ila parnaarinnikuuaa boksimut takusinnaanngilarput. Taamaammat uanga kaammattorpunga ilaasortaattarisimasavut saqqummeritsi inuiaqatigiit oqaluttuutsigit qinersineq sioqqullugu. Taavali nammineq aamma misissuisissuteqarpoq intern undersøgelsimik. Taamaammat tassa tassaniippoq akisussaassuseq. Taamaammat kisianni una upperusuppara Andap siulittaasuunermini taanna akuerinavianngikkaa. Taanna neriulluarnarpoq. Naggaterpiaatigut tassunga sammisami akisinnaavutit. Uanga tassami akisussaassusermik oqalunniaraanni killinga tikillugu illersorsuarsuarsuarsimavaa taava Naalakkersuisut siulittaasuat Atassutip. Naak oqaluttaqattaarput Atassutikkut uppernarsaatissaqanngilaq. Inatsisartut ataatsimiititaliaata apuuppaa ilisimatitsissut inatsisit unioqqutinneqarsimapput, uagut taanna isiginngitsuusaarunnanngilarput. Inatsisartut ilisimatitsissummik ikerinnakkut Inatsisartut kukkunersiuinermut ataatsimiititaliani ulluinnarsiutaanngilaq. Uanga ukiut tallimaannannguit Inatsisartuni ilaasortaagaluarpunga. Siullerpaamik uanga taanna imaluunniit misigivara, takuara. Taamaammat oqassalluni toqqammavissaqanngitsoq taamatut pisuutitsinerunnaat pappialamiippoq. Aamma oqarusuppunga aatsaannguaq apeqqutikka soorunami akiumanngilaa ajunngilaq. Taanna neriuppunga arlaannik apuukkumaartoq kisianni neriussunga taava arlaannik oqarniaraanni tunngavilersorsinnaagaanni aatsaat oqaaseqartuartassasoq tassami arlariaarsuarnik unioqqutitsisaqartaqattaartarsimanera uagut naalakkersuisuutitaqarnitta nalaani tunngavilersorsinnaanngikkaanni taava. Aap, ingerlaqqittariaqarpugut Knud Kristiansen, naggaterpiaatigut akisinnaavoq taanna. Aap, tassa uani innersuussineq aamma Andap ukiut tallimaannermut inatsisartuusimaneq apeqqusinngilluinnarpara, taanna pinngivippara. Kisianni aana piffissaq eqqaasitsiinnarpunga, ila akisussaaffimmik tigusiniarluni oqarsimagaanni. Taamaammat piffissamut uterliaq eqqaasitsiinnarpunga, kisianni soqutiginerpaarsinngilara piffissaq taamatut atussallugu. Uani takusinnaavara suleqatigiissutissaqarlugu. Taanna uanga tigulluarpara, siuliani nassuiaatittut. Ukiorparujorujussuit Atassumik siuttuuffigisimavarput. Ingerlatsivik akileraarutaat apparneqassasoq. Taanna angisimavarput. Kisianni suli uanga ingerlaqqikkusukkatta ammukarteqqillugu. Taamaalilluta aningaasaqarnerput siuarsarsinnaassagatsigu, suliffiit nutaat pilersitsinnaassagatsigit. Taamaammat uani oqariartornerat, aamma Siumukkut oqariartornerat uanga tigulluartorujussuuarput. Andamut uteriarutta. Assersuutigeriarutsigu biilileriffiutilik, suliffeqarfeeraatilik, ilissinnut qinersigaluaruni qanoq iluaqutigissagaluarpa? Tassami akileraarutitigut uagut iluarsartuussorusuppugut, pilerinarsarusupparput suliffeqarfimmik ingerlatsisinnaaneq. Uani aamma eqqaalaarusuppara soorunami nuannaarutigisopilussuara, uani akileraartarnermut tunngassutilinni ingerlatsivinnut tunngasunik isumaqatigiikkatta Atassummut. Kisianni aningaasanut inatsimmut uunga 2014-imoortumut indkomstskatti 1 procentimik qaffakkusukkaluarpaa Atassutip. Taanna liberaliuallaanngilaq. Uagut akileraartarnerit apparsarusuppagut. Uagut aningaasat inuiaqatigiinni sulitikkusuppagut. Taanna liberaliunermut immaqa ersiutit annersarivaat. Kisianni neriuppunga tamakkua oqaloqatigiinnikkut arlaatigut isumaqatigiissutigiartuaarsinnaagatsigu akileraartarnerup tungaatigut ila, uangaanniit uunga ikioraanginnarneq, massakkut atuuttupilussuugami partiit allat maluginiarpara ingammik. Aningaasat pioreersut aappaat kaasarfiani, aappaat kaasarfianut nussorujuinnarusuppaat. Kisianni Atassut ilaarusuppaluppoq uagut pilersaarutitsinnut. Tassa aningaasat amerlanerit nunatsinni kaaviiaartikkusuppavut. Avataani aamma aningaasanik amerlanernik isaatitserusuppugut. Taanna suleqatigiissutigikuttuussagippugut qularutigivallaanngilara aamma. Tassa. Kunuullu oqaluullaqqittorujussuusaratta paaseqatigiillaqqittorujuulluta. Tassutinnguarpiaq una namminersortuaqqap iluaqutigisinnaassagamiuk. Tassami sinaakkutigineqartut assersuutigalugu nalikilliliinermut atugassarititaat taakku pitsanngorsarusuppagut. Aamma nassuerutigisaqattaareerpara, aamma nassuerutigeqqissuara, uagut naalakkersuisooqataagatta nalikilliliisinnaanermut atugarisarititat taakku innarlernikuuagut, aamma taanna ajuusaarutigaarput kukkuneruvoq. Kisianni pitsanngorsarusuppagut, aamma akileraartarnermut tunngasut allat pitsanngorsarusuppagut, taamaammat suleqatigiissutissanik ulikkaarpugut aamma partiit aappalunnerulaat saamiata tungaaniinnerulaartut, taanna suleqatigiissutigerusukkaat maluginiarparput aamma nuannaarutigaarput. Kiisami paasiartuaarneqalerpoq nunatsinni immaqa aningaasanik aqutsineq liberaliunerulaartumik ingerlakkaluaraanni pitsaanerusoq. Knud Kristiansen, tassa una assersuutigisara biilileriffiuteeralik, ilissi qinersigaluaruni sukkut iluaqutigissagaluarpa? Aap, tassa siullermik ilimaarpoq uagut tassa ilaatigut suliffinnik pioreersunut pingaartumillu nutaanut uagut periarfitseerusuppugut. Tassa suliffippatsigut amigaatigilernikuuagut, ukiut kingullerni namminersortuarpatsigut unerarnikuupput. Taanna ajorpoq aningaasaqarnitsinnut, suliffinnik ataavartunut, taava aamma inuit nammineerusunneranut. Atassunnguaq uanga pingaartipparput inuit imminnut napatitsapput, namminiissapput, imminnut isumagissapput, pisortat minnerpaamik naatsorsuutigineqassapput. Taanna uanga politikeriarput ersarivitsoq. Taamaammat aamma siammasissumik politikkeqartariaqarpat aalisarneq pineqarpat, inuussutissarsiorneq pineqarpat, taamaammat suliffeeraatillit tassa taakkuupput inuiaqatigiinni ila iserartorujussuarmik ineriaaseqarpugut, taannalu uanga nukittuffik isigivarput. Taamaammat aamma sumiiffinni taakkunaniit nukittorsartoornissaa pingaaruteqarpoq. Suliffinnut nutaanut uagut imatut kissaateqarpugut, taama angerusupparput suliffinnut nutaaq aallartikkaanni ukiaq siulleq akileraartassanngillat. Taanna pingaartorujussuuvoq. Nalunngilara qineqqusaarnerit ilaanni ilai oqaluttut, okay, taava aningaasat annaavagut. Naamik. Uagut aningaasaliissutitut isigivagut. Suunuku amigaatigigut, suliffiit nutaat, inuit nammineertut, inuit imminnut isumagisut, taakku inuiaqatigiit amigaatigivarput. Taamaasillutik aningaasaqarnerput kaavinnerulissasoq sukkanerusumik, taanna nunatta atorfissaqartippaa. Taamaammat suut tamarmik ataqatigiittutut isigisariaqarput, biilileriffiuteqaruni, imaluunniit taxartarini, nujalerisiigini, allatigullu politikkerput toqqaruni iluanaarnerusussaavoq, inuit nammineertut, uagut taakku saaffigivagut annertuumik. Aamma aalisartut, piniartut. Taamaammat akileraartarnikkut, aamma Anda oqarneratuut, nalikilliliinermut tunngasut, tassa taakkuupput teknikkit taakkua periarfissaasut inuit nammineernerannut, suliffiit ingerlasinnaanerannut, aningaasarsiornerit kaavissinnaanerannut taakku aqqutissagut. Tassa Demokraatit ersarissumik oqaatiginikuuaat 20 procentimut una ingerlatseqatigiiffiit akileraartarnerat appartinniarlugu. Ilissi taama appartinniarpisiuk kisitsisilerlugu? Tassa maani missaleerlugu ingerlatsivimmi akileraarit missaleerpaat 7,5 million missaaniippoq. Tamatuma eqqaseerpaa. Taamaammat soorunami uagut oqasseqataarusuppugut taassuma appartinnissaanut, ukiorpassuit appartinniarsarinikuuarput. Taavali taamanikkut partiit pingasuinnaagallarmata ilungersunarnikoorujussuuvoq taanna. Taamaammat Atassumminngaanniit oqarpugut uagut aamma apparteqqikkusupparput suli aningaasaliinertut isigalugu. Taamaammat 20 procent, 25 procent taakku uagut eqqaaniippugut. Taamaammat partiit allat oqallisigerusuppagut. Aamma nuannaritigisatsinnik malugivarput Siumukkut aamma tassani apeqqummi ilaasut. Taamaammat taanna pingaartorujussuartut isigivarput. Aammali piaarnerusumik aningaasaqarnitta siuarnissaanut ilungersussagutta tassa taakku aqqutissaapput suliffiit nutaat nunatsinni suliffimmi nutaamut aallartitsiniarluni soqutiginartuusariaqarpoq. Nunarput inatsisitigut inissiarnernerusariaqarpoq, inuppalaarnerusariaqarpoq. Taamaammallu taakku aqqutissaapput nunatta ineriartoqqinnissaanut aningaasat eqqarsaatigalugit inuillu nammineernernissaat eqqarsaatigalugit iliuusissagut. Andreas Ullum. Ja, tassami tamakkorpassuit isumaqatigiissutigisupilussuuagut oqariartuutigineqartut. Kisianni amigaatigisaqattaarsimasara uani qineqqusaarnermi, tassami Atassutaannaanngitsoq aamma partiit allat eqqarsaatigalugit. Aap, angorusutagut amerlasoorujuupput. Pitsanngorsarusoqaagut tamatta. Kisianni amigaatigagut naasarpoq partiini allaninngaanniit qanoq iliorlutik anguniarneraat. Taanna eqqaanut ajorpaat, assiliaq angisoorujussuaq qalipassinnarlugu qanoq iliussanerlutik oqariartuutigineq ajorpaat. Assersuutigalugu oqariartuutigineqaqattaartartoq sulineq imminut akilernerusariaqarpoq. Aap, taanna tamatta isumaqatigiissutigisinnaavarput. Demokraatit kisiartaalluta siunnersuutissaqarpugut, siunnersuuteqarpugut qineqqusaarnermi uani. Sulinermut ilanngaat tassani saqqummiuttaqattaarparput ajoraluartumik kisianni partiit ila allaninngaanniit apeqqusersorneqartorujuuvoq, taamaammat qineqqusaartunut allanut apeqqusersuisunut paasissutissat siammarterlugit massakkut ingerlaterujoorpara paaseqatigiilluta una qanoq eqqukkiartuaarnissaa. Nalunngilara tassutip ammaffigigaa una sulinermut ilanngaatip eqqunnissaa aamma Siumup taanna sulissutiginissaa isumaqatigivaa, taamaallaat uani partiit allat eqqarsaatigissaanni immaqa Inuit Ataqatigiit taakku tunuarsimaarfiginerunnarpaat taanna kisiat. Kisianni ammaffigalugu oqaloqatiginnissamut. Amigaatiga kisianni tassa oqariartuutit malitseqartassassat qanoq iliorlutamiuna taanna anguniaripput. Qineqqusaarnerup nalaani ilaa neriorsuuterpassuit tusartareerpagut. Assersuutigalugu aamma aningaasarpassuarnik naleqartussanik siunnersuuteqaqattaartoqarpoq assigiinngitsunik mittarfiit assigiinngitsut. Kisianni puigorneqaqattaartaqattaarpoq aamma akisussaassuseqartumik ingerlatsiniarluni oqalunnerup nalaani. Kikkunukua Inatsisartut ataatsimiinneq siuliani Inatsisartut ataatsimiittarfissarsuannik 300 million koruunilimmik sanarusukkaluartut. Partiit sinneri tamarmik Demokraatit minillugu. Tassa akisussaassuseqartumik ingerlatsiniaraanni tamakkunannga nice to have, taamaattunik pisariaqanngitsunik sanaartornissaq uagut peqataaffigerusunngilarput, kisianni tamakkua neriuppunga aamma eqqarsaatigeqqinneqassasut Atassutip tungaanninngaanniit. Mittarfik aamma 400 millionilik, 700 millioninut qaqerikatalluta. Aap. Knud Kristiansen, tassunga ilassutissaqarpit? Ja, mittarfik siulliullugu. Isumaqarpunga tassa oqartaraluarput socialliberalillu, liberalerusoqalisili, ajunngilaq. Kisianni eqqarsaatigisariaqarpoq mittarfiit inissitsiternermi pingaartorujussuupput. Angallanneq nunatsinni taama iserartitigisumik pingaartorujussuuvoq. Avaqqussinnaanngilarput qanerluunniit akissutaaffilittut aningaasat sulitinniarneranni eqqarsaat mittarfik ilaasariaqarpoq. Qaqortoq ilinniartoqarfitsivoq, GU-qarfitsivoq, niuernermik ilinniarfiit allalli, taamaammat takornariaqarneq eqqarsaatinngitsoq, taakku tamarmik atapput. Taamaammat pingaartorujussuuvoq oqallinnerup ingerlatinnissaa. Taava aningaasaliineq eqqarsaatigalugu uagut avataaninngaanniit aningaasalerniarparput. Taamaalilluni erniaq minnerpaaq aamma pisinnaavarput. Periarfissat arlaqarput aamma neriuppunga Demokraatit qinersineq naammassippat aamma tassani oqaloqataasinnaajumaartut. Inissitsiterneq nalunngilara ilungersorfigerusukkaat uagut taanna tamakkiipparput. Taamaammat inissitsiternermut, takornariaqarnermut, ilinniartitaanermut allaat nalinginnaasumik inuit angallannerani taanna isumalerujussuuvoq. Andreas Uldum, tassa oqaatigereernikuuarsi aningaasaliiniarlusi avataaninngaanniit isumaqatissarsinngilatit? Tassami avataaninngaanniit uagut aajuna qineqqusaaruterput. Tassani ersarilluinnarpoq avataaninngaanniit aningaasalersorlugu uagut mittarfik suliaaniarparput. Allamik erinarsuummik erinarsorpoq Atassutikkut uani ukiaanerani aningaasanut inatsimmik suliaqaleramik. Landskarsimit tamaat akilissasoq oqariartuutigaaq. Taamaammat nuannaarutigaarput oqariartuutigisarput avataaninngaanniit aningaasalersorniarluta taanna aamma tapersersorneqarmat. Uagut isumaqanngilagut landskarsip akilissagaa finanslov aqqutigalugu, uagut isumaqarpugut avataaninngaanniit aningaasalersorneqassasoq, aamma taanna aallaqqaataaniilli oqariartuutigisaqattaarparput. Qaqortoq uani kisiat pineqanngilaq. Mittarfiit nunarput tamaat isigalugu taamatut uagut oqariartuuteqaqattaarpugut, taanna suleqatigiissutigissavarput. Knud Kristiansen, erinarsuutit kikkut atortumik tassa aningaasaliiniarpusi. Allanngulaarpaat, kisianni ajunngilaq, allanngulaarpusi. Imaattoq. Aallaqqaammulli mittarfik akerleralugu nilliasaqattaarpusi IA-kkillu. ineqarnermut sumut aamma atorniaraluarnerpasi. Kisianni ajunngilaq, ilaatigut qineqqusaarneq taamaattarpoq. Kisianni taanna una nittartakkat, nittaqattaakkat, tassa taanna isumaqatiginniititsaagaluaq ilaa. Naammatsinngitsoorpoq, kivivoq. Uagut tassuminngaanniit oqartuaannarpugut aningaasalersuinermut periarfissat ammatinnikuuagut tamaasa. Taamaammat aamma maanna peqataarpasilermata. Suli taanna qujanarneriinnarpoq uatsinnut tulatsimammat aamma. Aap, uagut Atassumik pikkoriffigivarput suleqatissarsiortarluta, naaperiaasinnaalluta, periarfissanik arlalinnik takutitsisarluta. Taamaammat aamma ilooqataavoq partiit allat paasinnilertarmata. Okay, ilimut taanna periarfissaavoq. Okay, ajunngilaq. Avataaninngaanniit aningaasalersortigit. Taamaasilluta erniamikineq aamma nunatsinni ilooqataasut pisinnaavarput. Tassa. Taamaammat tikilluariarput aamma partiit arlaqarnerilitsigut taamaasilluta anguniakkamik tassannga suleqatigiittut. Tassa imaappa naalakkersuisuutitaqarnissinni taanna akiigaluarparsi aningaasalersuinissamut tunngasoq. Sualuarparput. Aningaasalersuinissamut tunngasoq, avataaninngaanniit aningaasalersuisiniaraluarlusi kisianni naalakkersuisooqataagassi taanna akiigaluarparsi nunatta karsiata akilissagaa. Atassuminngaanniit uagut periarfissat tamaasa ammatittuaannarpagut. Pingaartumik suliat taama angitigisat pineqartillugit. Taamaammat eqqaamasatta aajuna periarfissuut nunatsinnut ajunnginnerusumik angisuumilluunniit sanaartoraluarutta nunatsinnut aningaasatigut, erniatigut suna ajunnginnerpaava. Taakku uagut tamaasa ammatittuaannarnikuuagut. Una oqallisitsiaavoq isumaqatiginninniitissaq, iluamilluunniit aallartigaanni qinersineq pivoq. Taamaammat oqartoqarsinnaanngilaq Siumukkut, Atassutikkut, IA-kkut arlaataluunniit aalajangiisimasimagaa. Qanoq inerneqarsinnaasimanera eqqoriaruminaappoq, kisianni qularnanngitsoq aajuna. Atassutip Qaqortumi mittarfik tapersersorpaa, aamma qinersineq qaangiupput ilungersuutigeqqissavarput, avataaninngaanniit aningaasalerneqarnera periarfissaavoq, nunatsinnut erniaminneq iluatsitsinnaagatsigit, taamaammallu aamma partiit allat taamatut tikilluaqivagut ilungersoqataarusuttut. Naatsunnguamik akissuteqarfigilaartigu ingerlaqqittariaqartoq. Naqqiilaartariaqassuunga. Soorunami una eqqartortupilussuuarput ilaa massakkut. Kisianni aallarniutigalugu Knud Kristiansen oqariartorpoq sanaartorneq unitsipparsi. Siunnersuumminni sanaartornissaraluaq unikaallatsitut kinguartitut 400 millioner nalinganut. Sanaartorneq ilissi aqutsinissinni assersuutigiinnarlugu maani Nuummi univilluni uninnikuuvoq. Allaat sanasut 300 tungaanut soraarsitaanikuupput, ilaqutariit 300. Taamaammat uanga suleqataaffigerusuttupilussuuara soorunami siammasissumik sanaartorneq ingerlassooq. Kisianni pisariaqartitsineq aamma naapertorlugu ingerlassooq. Taamaammat ila suleqatigiiffigisinnaasagut amerlasoorujuupput kisianni isumaqatigiiffiginngisagut suli amerlangaatsiarput massakkut kisianni isumalluarpunga oqaloqatigiissinnaaqaagut. Ilaanni. Tassa ingerlaqqittariaqartoq una, utaqqilanngulerat. Suliffeqarfiit eqqartortillugit, tassa Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiutai Royal Arctic Line, Royal Greenland, tassa Nukissiorfiit allallu. Namminersorlutik Oqartussat ninngaanniit annertuumik piginneqataaffigineqarput. Tamanna inuiaqatigiinnut qanoq iluaqutissartaqarpa? Knud Kristiansen. Royal Arctic Line. Tassa arlallit Namminersorlutik Oqartussat ataaniittut suliffeqarfiit. Tassa una siullermik tikilaaqqaarusuppara soorunami akisariaqarakku. Taakku sanasut unittut immaqa taakkuusimassapput uagut suaartaatigut IA-kkillu naalakkersuisuugatta sanasut ruujorerisut qalipaasut namminersortut illersorneqartut taakku 30 tungaanut uninnikuupput. Tassa imaappoq 30 tungaanut ilaqutariit pilersorneqartut allallu suliffeqarfiit uninnikuupput. Taamaammat naalakkersuisunngoratta oqimaatsimaqa akissutsiarfik taanna tiguneq. Kisianni ajunngilaq aamma una. Immaqa unamminartorujussuussaaq partiit sinnerinut. Naalakkersuisuutitatta ukiup ataatsip affallu ingerlanerani taanna maligalugu. Ukiup ataatsip affallu ingerlanerani 420 millionit annaappai. Tassa imaappoq sanaartorneq ingerlavoq. Inissiat 100 akitsaatikitsinut atugassat. Taamaammat rekordi taanna naluara qaqugu arlaata qaangersinnaanera misilinniarsiuk. Knud Kristiansen. Taamaammat suleqatigiinnitta pingaartorujussuuvoq aamma aalajangiitsisimagaanni anguniakkamik tassa taanna oqinneqartariaqartoq taanna Atassumik pikkoriffigivarput. Taamaammat naalakkersuisuutitatta aamma sanaartorneq nuna tamaat isigalugu nunaqarfiit, illoqarfiit iserliinerusut aamma Nuuk eqqarsaatigalugu ataatsimut nuna ataatsimut isigalugu 420 millionit taakku ingerlapput annaanneqarput. Apeqqutiga akinngilat. Tassa soorunami Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfitsui nalilersugassaapput qanoq ililluta namminersortunngorsinnaasarsinnaavagut kisiannili soorlu oqaritta pingaarutilerujussuit angallanneq eqqarsaatinngitsigit tassani mianernarpoq namminersortunngorsaaniaannarluta namminersortunngorsaassanngilagut. nunatta iserartunerujussuup unamminartuuvoq. Taamaammallu aamma sumiiffinni namminersortunngorsaarsinnaanitsinni aamma namminersortunngorsaatitigut. Taanna pingaaruteqarpoq maluginiassallugu. Aamma namminersorloqartussat suliffeqarfiit pineqarpata aammali suliffiit allat nutaat pineqarpata. Tassa, Anda ullumi ilissimi taakkua namminersortioqartussat aktieselskabia taanna tunngatillugu sumut iluaqutaava, piginneqataaffigineqarussaaq? Tassami nunatsinnut iluaqutaapput soorunami taanna apeqqusissanngilaq kisianni taarusuppakka aamma nunasiaataanerup kingunipiluisa ilaasut. Uagut pisortat ingerlataat amerlavallaarujussuarivagut. Assersuutigalugu soorunami avaqqunnavianngilarput pisariaqavissumik ingerlataqartoqartoq assersuutigalugu Royal Arctic Line isorliunerusunut pajuttussaatitaanera. Taanna tamakkua apeqqusersunngilagut. Kisianni soorlu suminiarsuit eqqarsaatigiinnerani Royal Arctic Line-ip ataani Arctic Base Supply assigiinngitsukujuit tamakkua namminersortunik ingerlanneqarsimasinnaagaluartut sooq pisortat ingerlataat ingerlatissagaat tamakkua misissorusuppagut kisianni tunngaviusumik uagut namminersortunngorsaaneq ingerlakkusupparput nunatsinni unammilleqatigiinneq annerussammat. Takusinnaavarput aamma assersuutigalugu pisiniarfiit eqqarsaatigigaanni pilersuisoq isorliunerusuni immaqa nammineq nunaqarfiit angivallaarujussuanngikkaluartuniluni unammineqarsinnaanngilaq ingerlaannavik ajorsartarput. Akii ila suna tamarmi nalimmassaqqagami tamakkuupput uagut unammillerneq eqqukkusunneruarput nunatsinni. Aap, tassa maluginiaraanni ilissi Demokraatininngaanniit ukua aaqqissuusseqqinnissamut tunngasut sakkortunerusumik soorlu aalajangiiffigissallugit piareersimanerususi taavalu aningaasaliiffigisassanut tunngasut Qaqortumi mittarfik oqaatiginerparsi soorlu ersigipajaartutullu sooq illugu. Tamanna ilumoorpa? Ersiginngilarput, aqqutissiuutissuarput, uagut Qaqortumi mittarfittaarnissaa apeqqusernikuunngisaannarparput. Aamma allani Ilulissani allilerinissaq Tasiilami mittarfittaarnissaq apeqqusernikuunngisaannarparput. Taamaallaat nunatta aningaasaqarnera uagut isigerusupparput piviusorsiortumik. Aningaasat piginngisagut atorsinnaanngilagut. Aningaasat piginngisagut pigilertariaqarpagut taamaammat uagut siuttuuffigerusupparput nunatta oqaluttuarisaanerani aningaasaqarnikkut taavalu atugarissaarnikkut aaqqissuusseqqinnerit annerpaartaat. Neriuppunga aamma taanna peqataaffigiumaaraat partiit allat tamarmik. Naalakkersuisuutitaqaratta imaluunniit naalakkersuisooqatigiinneq ilanngukkatta suliat siulliit ilaat suliakkiutigisarput tassa una akileraartarnermut atugarissaarnermullu isumalioqatigiissitami pilersitsilluta sakkussanik ulikkaavippugut nunatta iluami siumut aningaasaqarnikkut aallarnissaanut. Taamaallaat sapiissuseqarneq partiit immaqa akimut taanna piginerusariaqarparput. Knud Kristiansen, ilissinnut saakkut ukua aaqqissuusseqqinnissamut tunngatillugu. Imannak sakkortuumik tusaanikuunngilanga qineqqusaarnermut soorlu ukua killiliiffigisariaqarpugut kisianni aningaasaliinissaq soorlu ammaffiginerugissi. Taanna ilumoorpa? Tunngatillugu. Tassa aaqqissuusseqqinnissaat ukua soorlu Demokraatit sakkortunerusumik kinguneqartitsinissamut soorlu nipeqarnerusut taavalu aningaasaliinerunissaq soorlu Qaqortumi mittarfik eqqaareerparsi. Taanna ammaffiginerugissi. Isumaqarpunga una maluginiartariaqartoq aamma maluginiarneqarsimasoq, aningaasaq sulitissagutsigit suunukua taava iliuuseqarfiginiarigut. Uagut oqarpugut aalisarnermiippoq, inuussutissarsiornermiippoq. Taamaammallu nunatta atsakaasui sukkanerusumik, tassa aningaasat sukkanerusumik kaavitissagutsigit annertoorujussuarmik aalisarnermiippoq. Eqqaamassavarput nunatta avammut tunisassiai annerpaartaat, tassa aningaasat amerlanerit isaatippagut aalisarnerminngaanniit. Taamaammallu suli imartorujussuarput atunngilarput. Raajaqarfinnut taanna nassaarterpugut, misileraapput, qaleraleqarfinnut taanna nassaarterpugut, saarulliit uteqqinnikuupput, Tunu suli iluaqutiginngilarput, aamma iluaqutiginngilaa imminerminut Tunup suli saarulliit eqqarsaatigalugit. Taamaammat aalisarnerinnarlugit eqqarsaatigigutsigit annertoorujussuarmik tassani kisianni maligalugu una piuaannartitsinerup iluani taavalu aamma immat atunngisagut aalisarfiginngisagut misissoqqaartariaqarpagut kisianni qinigaaffiup tulliani taanna naammassineqartariaqartoq oqarpugut. Taamaammat taakku ataqatigiipput aamma inuussutissarsiorneq soorunami nunaqarfinni tunisatseerfiit allallu uagut pingaartippagut ammaqqikkусuppagut inuiaqatigiit taakku imminut isumagisut isumagissapput. Kisianni inuussutissarsiorneq periarfissat eqaallisartariaqarpagut pitsaanerusumik, taamaalillutik aamma aningaasatigut ilisaasut tassa taakkuupput akileraarutitigit inuit imminnut isumagilernerit, taamaalillutik pisortat suliassavitik suliariartavaalissagaluarpaat taanna maligalugu. Tassa aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit siulittaasuat Torben M. Andersen oqaaseqarnikuuvoq aalisarneq kisimi isumallutaasinnaajunnaartoq. Taassuma saniatigut ilissuut siunnersuutiginiarassigit. Tassa oqarpugut inuussutissarsiornermik, kisianni maluginiagatta aajuna nunarput qanoq angitigisoq, Island eqqarsaatinngitsigit, Island nunaranngooq, imaq takutitsoraanngooq, taamaattorli pisassaat annertunerujussuupput. Taannaannarluunniit paasinartorujussuarmik assersuutinngitsigit. Taava suli imartagut annertuut atorsinnaavugut, taanna aningaasarpassuarnik naleqarpoq. Pitsaasumik pigaanni aamma nutaat takkupput, avaleraasartigut takkunnikuupput, taakku suli misileqarpagut, kisianni isumalluarnartuupput, malitsigisaat aamma, ukua tunfisk eqqarsaatigalugit. Taamaammat periarfissagut Atassut eqqarsartaasianinngaanniit annikilliartortut isiginngilagut, uagut una qinikkat aamma qiniganngorumaartut, ila apeqqutaaginnarpoq ilimut qanoq nuna tamaat atorniarneripput, maannamut sumiiffiit aalajangersimasut. Aap, aalisarnerup saniatigut tsunami taava siunnersuutigisinnaagassiuk? Tassa ersaritsimooqarpugut inuussutissarsiornermiipput. Tassa inuussutissarsiut nutaat aallartittariaqarput, ila nunarput soqutiginartunngoqqittariaqarpoq suliffeqarfimmut aallartitsivigissallugu. Taamaammat taakku inatsisitigut eqaallisaasariaqarpugut, ilaatigut akileraarutitigit, nalikilliliisarnermut tunngasutigut, taamaasilluni eqaannerusumik inuussutissarsiornerit amerlanerit aallartitsinnaapput. Maani unamminarpallaarpoq namminersortunngorniarsarineq, akisuallaarpoq, taamaammat arriippallaarpoq aamma aningaasat ineriartuaartinnerit, ininnullu ataasiakkaanut akisuallaarluni, taamaammat taanna killiffigisarparput. Taannaliuna Atassutip qimakkusukkaa, taamaasilluni inuussutissarsiutit siuarsatsigatsigit. Anda Ullum, ingerlaqqittariaqarpagut. Ja, naatsuararsuarmik. Tassami akileraarussersuineq piviusorsiortoq kukkunngitsoq aamma taanna eqqarsaatersuutigisussaavoq aalisarnermi. Neriuppunga nassuerutigineqassasoq kingullermik avaleraasartunut tunngassutilimmik akileraarup qaffasippallaarujussuartumik, taavalu isertitassaasimasup annertunaarujussuarpallaarluni tagginneqarsimappugut, taanna oqariartuutigeqattaarparput mianeriniarsiuk taanna. Kisianni uanga isumaqatiginngilara Kunuk aalisarnermut eqqarsaatersuutaani. Ila imatut oqariartukannertaramik Atassutip tungaaninngaanniit uanilu aalisakkeriveqassaaq uani politikerit suliassarinngilarput taanna, inuussutissarsiortut namminneq taanna suliarissuaat, uagut sinaakkutissat pitsaasut isumagissavagut. Taavalu aamma oqariartortarneq aalisakkat assigiinngitsut amerlasoorpassuupput. Aap, inuussutissarsiortut aningaasarsiutigisinnaagunikku nassaareersimassagaluarpaat atorluarlugit. Uanga ilisimasaqarfiginngilakka aalisakkat taakku qassit 40-ugaluarnersut eqqartorneqartut, saarulliit atorluarneqarput, qalerallit atorluarneqarput, aap. Taavalu aamma massakkut avaleraasartuut taakku atorluarneqarput, isumalluarfigisorujuarput. Taava pikkoriffiginerunnartariaqarparput politikeritut sinaakkutissat pitsaasut suliaralugit, taava namminneq inuussutissarsiortut aningaasat isaatilissuaat nunatsinni. Tassa Facebookimi apeqqutissaq tassa tikittariaqartigu massakkut piffissaq ingerlapallattorujussuuvoq. Siulleq Ingrid Geisler ima apervoq: Uran qummut killilerneqassanersoq isertussaq kikkut suliniutigerusuppaat? Naatsuararsuarmik immaqa Andaminngaanniit aallartikkutta. Uraniu killigititat assigiinngitsut, tassami ilisimasagut annikitsuararput uranip tungaatigut. Kisianni oqaatigereersinnaavara uani nultolerancep uterteqqinnissaanut suliniuteqartoq taanna uagut tapersinngilarput. Tassa uagut kisianni uani killiliinianngilasi aamma. Taperserusupparput una uranimut tunngassutillit suna tamaat iterna tikillugu misissorneqarniarli, misissorneqarpoq taava paasiumaarparput uranileritinniarpagut imaluunniit uranileritinnianngilagut. Aap. Taamaattoq. Ilissimi Knud Kristiansen, ilissimi uran qummut killilerneqarnissaa sulissutiginiarpisiuk? Uranisiornerup qummut killilerneqarnissaa sulissutiginiarpisiuk? Ilaana oqalliseqataakuttuutsuugut, aamma nultolerance uagut utertinnianngilarput. Taanna ersarippoq aamma. Aamma ersarinnerpaamik aamma oqariartortarpugut, saniatigut biproduktitut taanna periarfissaatipparput. Aamma apeqqusernikuunngilarput. Nunatta aningaasat amigaatigivai. Aamma taassuma tungaani aningaasarsiortariaqarpugut. Naatsuararsuarmik. Ja, naatsuararsuarmik uagut isumaqanngilagut aatsitassarsiorniaraanni urani, imaluunniit biproduktiuni assigiinnarpaa, urani annissorneqartussaavoq, kisianni Uani uparuarusuppakka naalakkersuisuusimasut uranimik nultolerancemik peersinerat atorunnaarsitsinerat uagut taanna tapersinngisaannassagatsigu suleriuseq tukattoq inuit qulangiinnarlugit aalajangernerummat uagut taanna isumaqatiginngilarput naak oqaraluarluta uranimut ajunngilaq misissuiniarta. Naatsuararsuarmik. Ja, tassa soorunami qinikkat akissutissarput tigusarpaat. Aamma taamaalerpugut. Soorlu siuliani illit naalakkersuisigigatta aamma imaannaanngitsoq aalajangertarnikuuvusi ila, annernaaloortilluunniit imaluunniit qanoq. Ila uani isumaqarpugut uraniseernianngilagut. Tassa taanna paasineqartariaqartoq. Tassa uraniseernianngilaq. Aamma oqallinneq uani taanna nipilerniarneqassanngilaq, nalunngilara Demokraatit taama oqanngitsut. Kisianni partiit arlaat ila taama oqaluppoq. Taamaammat uagut oqalliseqataaffigерusupparput qummut killilik, taamaasilluta aamma piumasaqaatit ila aqitsinnaaniassagut nunatsinni. Aap. Tassa ingerlaqqeriarutta, Johan Geislerimik atilik apervoq. Nunat pissarititai kalaalimernik piniartut pisai akitsuutaarullugit akikillillugit piumavagut peqqinnartilluni taajunnerusarmata. Aamma piniartoq ornillugu pisaanik pisiffigalugu iluarnerusarpoq. Massakkut toqqorterluni tuniniaasarpoq skattimuussagami. Tassa kalaalimerniarfimmi pisanik eqqukkuniuk taanna pigivaa. Kalaalimernit piniartut pisaat akileraarutitaarutissappat taakku arlaat suliniutigisinnaavisiuk? Aap, naakkaluunniit. Kunuun. Naamik, uagut soorunami inuiaqatigiit akissuteqaqatigiittariaqarpugut, taanna allanngernavianngilaq. Atassutip eqqarsartaaseq inuit nammineernerissapput, aamma imminnut nikernerillutik, kisianni suli akissutaaffeqarpoq inuiaqatigiinni, taamaammat akileraarutaarinnissaa uagut oqaloqataaffiginaviarunanngilarput, kisianni pitsanngersaanissaq avatangiisitigut allatigullu taanna oqaloqataaffigikkuttuussuarput aamma inerisaatigut. Illimmi? Ja, uagut aamma akileraarutaarunanngilaq, kisianni uanga innersuussutigerusuppara imaluunniit siunnersuutigerusuppara kattuffiit aqqutigalugu suleqatigiilluarunik illoqarfinni assigiinngitsuni nunaqarfinni assigiinngitsuni piniartorpassuaqarpoq ingerlalluartunik. Kattutsiterlutik suleqatigiikkunik sinaakkutaasinnaasunik tuniniaaffinnik namminneq aamma nappatigisinnaasumik uanga ilimagaara pilerinarsarlugu kalaalimernik taama tamatta pisiarusuttartigigut, qanoq aqqutissat tamakku piukkunnartupilussuusut. Tassa piffissap ingerlapallannermi Knud Kristiansen una Epinionip KNR sinnerlugu qinersisartuni isumasiuinera ippassaq saqqummiunneqartoq tikeriarutigu, siullermik tassa Atassut, ilissi kinguariarsimanersoq erseqqaralluinnarpoq, siorna qinersoqarmat qinersisartut 8,2 procenti pisimariarlugit uani isumasiuinermi 5,7 procentimut appariarsimagassi. Sooruna? Ja, tassa akiuminaappoq, taanna aamma tusaatitsatsigivarput, taamaammat naatsumik oqaatigalugu ilungersornerinnatsigu, suli ullorpaaluit qineqqusaartussaavugut. Tassa kisianni ilumut tusaatitsatsigivarput. Tassa suli ullorpaaluit qineqqusaartoqartussaavoq. Demokraatit ilissi killormorluinnaq, 6,3 procenti ukiut kingulliit pisinnarlugit qinersinermi 9,6 procentimut qaffariarsimavusi. Soormi taava? Tassami aallaqqaammut oqaatigisariaqarpoq una misissuinerinnaavoq soorunami, innuttaasut ikittuinnaat misissorneqarsimavoq, kisianni siuariarsimavugut aamma taanna nuannaarutigisopilussuuarput. Oqariartuutigisagut immaqa ersarimmata taavalu uagut populistiskiusumik qineqqusaannginnatta partiit allat oqanngikkaluarlunga tassa taamaat, kisianni amerlanerit taamatut pissusilersorput. Uagut akisussaassuseqarneq oqariartuutigeqattaaginnavipparput, aamma taamatut suliniarpugut Demokraatini. Suna tamaat neriorsuutiginianngilarput piviusunngortikkunnanngisarput. Kisianni ataaseq neriorsuutigisinnaavarput. Aningaasaqarnerput uagut pitsaasumik saatsinniarparput. Ante, ilinniiginnariarutta tassa siornatigut siorna eqqaamalluinnarpara, oqaatigereernikuuarsi qinersisoqanngitsorluni Siumut suleqatiginavianngilarput. Kisianni massakkut uani qinersinermi kinamita Naalakkersuisut siulittaasuatut piukkuppisiuk, Sara Olsvig imaluunniit Kim Kielsen? Uanga partiit allat siuttuinik piukkussaqanngilanga, soorunami isumaqatigiinniarnerup kingorna taanna piumaarpoq. Uanga eqqarsarpunga imminut ajorsartereernerussooq, partiit allat siuttuat imminermiik piukkunnerugut. Soorunami uagut Demokraatini Demokraatit siulittaasuat tikkuarparput. Knud Kristiansen, ilissimi? Kim Kielsen imaluunniit Sara Olsvig? Atitaasat arlaannaalluunniit taanngilaq, piukkuppara uanga Knud Kristiansen, Atassut siulittaasuat. Yes. Knud Kristiansen, Anda Uldummilu qujanaq takkussinnaagassi. Oqaatigiinnarsinnaavoq aqagu partiit siuttui marluk, tassa Partii Nutaajunerpaaninngaanniit, Partii Naleraq, Partii Inuit siuttuat, maanga oqallissinneqarumaarmata. Ukuali nikorfareersut erniinnannguaq qallunaatut oqallissinneqassapput, Mikkel Bjarne Lund oqallitsitsissagami. Taanna isiginnaarluarisiuk, ajunnginniarsilu. Qujan. Qujan.